Aua ne i ia te i matou, Ieova e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lau faamaoni. O le saafiafiaga a le faisalamo i lenei taeao. Ma e faapena foi le alafai mai i le nuu o le Atua. Tatou fai ifo i le tagata i lona loto i lenei taeao. Le Atua aua ne i ia te i matou, Ieova e, aua ne i ia te i matou. Ae tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Tatou faafetaia lea i lenei taeao le alofa o le Atua. E le o se o tatou iloa po o le tatou malamalama, pe na fai mai le perofeta Isaia, Ieremia, perofeta Ieremia, i le mataupu 9 e 23. Mai o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. Aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. Aua foi ne i mitamita le mauoa i ona oloa. E faatauvaa le malosi o lenei lalolagi. Ae tatou faafetai e faamaoni lava upu a le Afioga a le Atua lenei taeao. E ala i le tausiga ma le puipuiga ma le leoleoina o le aiga o le Atua a o malologa i lena pogisa o mau atu. O tatou viia lea le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ou te faatalofa ma aualofa atu i lenei taeao i le galuega a Samoa Aso Fitu Tutoatasi i le lalolagi atoa. I le suafa manumalo Iesu Keriso ou te faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega, le susu o le susuga i le Taitai, Pasalamoana Willie Papu, faapea le faletua po o le tinā o le galuega. Malo le soifua manuia, malo folau, ua amataina ai foi lenei tausaga, tiute faiva o le galuega a le Atua. O le tatalo lava ia, alofa le Atua faafualoa le lua soifua, ina mafai ai ona maua pea le mafutaga ma faaali mai ai faaaliga mai le Atua e aoaoina ai le fanau ma le aiga o le Atua i lenei lalolagi, aemaise lana Ekalesia Paia. Susu le Laulau-a-Fono, Failautusi, Pastor Masepau ma le aiga alii. Faamanuia tele le Atua, tiute ma faiva. Taiane, susu le susuga i le Teualoa, Pastor Tanuvasa ma le faletua ma le aiga alii. Faapena ona tumau pea le faamanuiaga a le Atua i lua susuga aua le lagolagosua o le galuega i lona taitai. Nofo taitai Matagaluega i Matagaluega taitasi o le galuega a Samoa ma o latou aiga, agalelei le Atua. Ia foai mai le mana o le Atua e ala le Agaga Paia e taitaiina ai le feau ma le galuega ua valaauina ai tatou. Le faagaloina le nofo i faafeagaiga, susuga i auauna a le Atua, o lo o taitaia o tatou Ekalesia taitasi, itu e fa o lenei lalolagi, ia tau ina faamanuia tele le Atua ia te outou, ia aua lava le folafolaina o le upu ma le finagalo alofa o le Atua. Le faagaloina aosinasina o le galuega, tama matutua ma tina matutua, aua le tapuaiga i le po ma le ao, aua le manuia ma le lumanai o le galuega a Samoa Tutoatasi o le toe afio mai. Faafeiloai susuga i taitai toeaiina, vasega toeaiina o taitai tiakono ma vasega tiakono, faletua ma tausi le malosi o le Ekalesia i alo ma fanau, faapena ona faamanuia le Atua Ui lava na tatou lagona tala faanoanoa i le itu ma le itu o le galuega, ona na malaga saua le maliu ma le oti, a tatou le faanoanoa aua o i ai lo tatou faamoemoe, ua aoaoina ai tatou i le tatou Taitai, aemaise le Afioga Paia a le Atua. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga i lenei taeao. Punou mai lou ao mo le tatou tatalo. Lo matou Tamā o lo o afio i le lagi, viia lava lou suafa i lenei taeao fou, ua matou vaai ai i le malamalama le susulu ae o le la, mou malie atu le pogisa sa momoe ma malolo ai lau fanau po o lau Ekalesia. O au auauna ma ou taitai, o lea ua matou alafai mai i lenei taeao fou, tusa ai ma lou tausiga matagofie, ua matou manuia ai i lenei taeao. O le viiga e tumau ia te oe e faavavau. A o sauni lau auauna e folafola lou finagalo alofa i lau fanau i lenei taeao, se upu e taitaiina ai matou i tiute ma faiva, afio mai lou Agaga, fesoasoani i le vaivai ma le faatauvaa o matou tagata. E i ai lau faauuga i lau upu, faauu le faafofoga ma le faalogo o lau fanau. Faamagalo lou auauna ona o Iesu. Amene. O le tatou leoleo o le taeao i le masina nei o Fepuari 2022, o lea e fou lava le tausaga. O le faafetai lea i le Atua i le avanoa taua ua mafai ona ou tulai ai. O le masina o Fepuari ua faautuina faapea o le agasala. Agasala. Fai mai le Roma e 3 fuaiupu e 23, aua ua agasala tagata uma ma ua le oo ai le viiga mai le Atua. A o le a o le upu po o le auau o lenei vaiaso lona fitu o lenei tausaga, o le aso 17 lenei o Fepuari, o lo o faautuina faapea, o le solitulafono. Solitulafono, fai mai le Afioga Paia a le Atua i le muamua o Ioane 3 fuaiupu e 4. O i latou uma o e o i latou uma lava o e fai le agasala, ua latou soli foi le Tulafono. O le agasala, o le solitulafono lava lea. Lea ua e iloa lenei taeao le aiga o le Atua ma i latou ua faafofoga ma maua mai lenei alaata ma lenei polokalama i luga o le alaea i lenei taeao, o le agasala ua le oo ai le viiga mai le Atua, o le agasala foi, o le soli lea o le Tulafono o poloaiga a le Atua. Tagai lau silasila i le tusi o le a maua mai ai le mau autu mo lenei aso, e taitaiina ai le folauga i tiute ma faiva a o sauni atu i le aiga o le Atua i feau ma galuega. O lo o maua lea i le Ieremia e 44, fuaiupu e 23. Aua ua outou faamu mea manogi, aua foi ua outou agasala iā Ieova, ma ua outou le faalogo i le siufofoga o Ieova, ma outou le savavali i lana tulafono, ma ana sauniga, ma ana poloaiga, o mea ia ua oo ai lenei malaia ia te outou, e pei ona fai i le aso nei. Toe faafofoga le mau autu, ina ia manino i lau faafofoga ma lau silasila, le Ieremia 44, 23, le fetalaiga a le Atua i lona nuu o Iuta, tele le le faalogo. Aua ua outou faamu mea manogi, aua foi ua outou agasala iā Ieova, ma ua outou le faalogo i le siufofoga o Ieova, ma outou le savavali i lana tulafono, ma ana sauniga, ma poloaiga, fai mai o mea ia ua oo ai lenei malaia ia te outou, le nuu o le Atua, o Iuta, e pei ona fai i le aso nei. Ona ua faautuina lea le tafeau po o le leoleo o le taeao lenei taeao fou. Fai mai Sister, ua outou le savavali i lana Tulafono ma ana sauniga. Ese le taua o le fuaiupu e 25 ou te manao e ta'i ai lau silasila i lenei taeao ma lou tamailima ia e faasino i ai i le mataupu lea, o lo o fetalai mai ai le Atua i le perofeta, ma ia o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, o au, le Atua o Isaraelu, ua faapea mai, ua outou, o outou ma a outou ava, ua ou tautala mai i o outou gutu, ua faataunuuina foi i o outou lima, ua faapea mai, A, talofa i le Atua. Matou te faia lava a matou tautoga ua matou tautō ai e faamu mea manogi i le tupu fafine o le lagi, ma sasaa ia te ia o taulaga o mea inu, e faatumauina lava e outou a outou tautoga, e matuā faia foi e outou a outou tautoga. O le faalavelave lea e tupu, le aiga o le Atua. Tiga na fetalai mai le Atua pei lava o le tatou mau autu, ua le faalogo le nuu i le siufofoga Ieova e ala ana Tulafono ma poloaiga ua agasala ai. E te faafofoga lava i lenei fasi faitau i o tatou tagata. So se lotu. O le lotu lava nei na tauto mai ai o matou tama. O le tautoga lea, o le tautoga pe na fai e le nuu a le Atua, o lea ua latou oo i ai le malaia, pe o le faaiuga o le mau autu fai mai, o mea ia ua oo mai ai le malaia ia te outou, e pei ona fai i le aso nei. Mo talatuu. Ae o le finagalo lena le Atua. E matau mai i le amataina o le feau, o le autu atoa e auau ai lenei masina, e faatauaina ma ia malamalama le fanau a le Atua, Sister, i le mea e tau o le agasala. E le fiafia le Atua i le agasala. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o le totogi foi o le agasala, o le oti. Amene. A o le mea e manao ai le Atua ia te oe ma au le aiga o le Atua i latou ua filifilia i taimi faapenei, o le mea foai fua a le Atua. O le a? O le ola e faavavau e ala i lona alo. Ina ua agasala le uluai tagata i mai le amataga, le tusi o Kenese, saili le lagi, ua uma ona i ai le polokalama a le Atua, na te foaina mai lona alo e ala le amiotonu a Keriso, na oo ai le satauro, faalavaau, faatigaina, faamaligiina lona toto, ona o le togiola mo le fanau o tagata. Ua leai se faamoemoe, ae faafetai i lenei taeao o lo o i ai le faamoemoe o le galuega a Samoa e ala ia Iesu Keriso, o Ia o le ulu o mea uma, o Ia foi e ala mai ai le manuia. Ave se amene mo le Atua i lenei taeao. A o le fuaiupu lea e 25, fai mai ua mau loto o le nuu i latou tautoga, na latou tauto ai, mau o latou loto i tupua, na latou omai mai Aikupito, mai latou ua nonofo i Aikupito. E a lenei taeao, aiga o le Atua? Afai o i ai se tupua e pele ia te oe, e faalavelave ai lau galue i le galuega a le Atua, taimi nei e tatau ona tuuese ai. Ua leai se taimi. Ua tatou i ai i le faitotoa. Ua i faitotoa lava le Alii. Ua leai se taimi, Sister. Lafoai lou soifua ma lou ola, ia ao alofa le Atua. Faamanuia mai lea o le Atua ia te oe. Tusi o Deuteronome, fai mai le Atua, ou te manao, ou te, ou te, ou te manao e manuia i latou e anaana mai ia te au. A le o le malaia. Amene. O le finagalo lena a le Atua, le aiga o le Atua, i lenei taeao. A o e sauni atu i feau ma galuega, ia avea le Afioga a le Atua ma le Agaga Paia e taitailima ia te oe ma au, i le ulufafo ma le ulufale. So o se mea la tatou feoai ai, ma ia mautinoa, ia e faia le mea amiotonu. Faalogo le siufofoga Ieova e ala i ana poloaiga po o ana tulafono. A isi mea taua i le fuaiupu e 25 lava lea. Fai mai o le fanau a le Atua o Iuta ua latou faia sauniga i mea inu ma mea ai, faamu mea manogi, mo le tupu fafine o le lagi. Mo tupua, tuuese, tuuese ia te i tatou. O lea fou le tausaga. Avea ia lenei tausaga e sauniuni ai oe ma lou aiga ma lau fanau i le lagi o ao le toe mamao lava ona afio mai lo tatou Alii. Ou te manao lea faatepa lau silasila i le mau molimoli mai i le tusi lava lea e maua ai feau lenei taeao, Ieremia 44, 22, ese le taua. Na le toe lavā onosai Ieova, ona o le leaga o a outou amioga, o mea inusia na outou faia, o le mea lea ua fai ai lo outou nuu ma mea gaogao, ma mea e nofo ai ma faafanoga, ae leai se nofo ai, e pei ona fai i le aso nei. Mai se amene sister. A e toe tepa i tua le amataga i le tusi o Kenese e 6, fuaiupu e 3, o lo o i ai le tala i le toeaina igoa ia Noa, e 120 tausaga o valaau Noa le vaa, omai e fau le vaa. O le feau lena onopo. 120 tausaga o faalogo le fanau a tagata. Ae fai mai le Atua, e le faavavau ona finau lou agaga ma le tagata. O lea ua toatamai ai le Atua ma faaoo ai le malaia i lona nuu, aua ua latou le faalogo i le siufofoga Ieova, i ona savavali i ona tulafono ma ona sauniga ma ana poloaiga. O mea ia ua oo mai ai lenei malaia ia te outou, pei ona fai i le aso nei. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. Amene. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai i lau upu na matou faalogo, a o e fetalai e ala i ou upu ina ia matou malamalama i ou lava ala alofa na e tuuina mai ia te i matou. Tama ia alofa faalautele, faamalamalama i lau fanau, ona o le vaivai o matou tagata, ua le oo ai le malamalama e tusa o lou finagalo. Agalelei e faamanuia i lau upu, faamanuia le faafofoga o lou nuu, tiute ma faiva o lenei aso. Muamua muliau oe lo matou Atua, ia matou faia mea tonu uma, o galuega lelei uma, saunia ai matou lena lagi. Faamanuia o auauna, aemaise o ou taitai, o le galuega a Samoa tutoatasi i le lalolagi atoa. Faafualoa lona soifua, foai le malosi, tatalo, faatumuia le utu mai le lagi, e ala le Agaga Paia, e ala mai ai ou faaaliga, ma aoaoina ai lau fanau filifilia. Faamanuia lenei taeao i le matou taape ai, feau ma galuega, fanau i aoaoga, matou manatua, ma le alofa i lenei itula foi. O nai o matou aiga lena itu o Ausetalia, so o se itu o lenei lalolagi o i ai lau galuega. O au auauna o faataotolia, o i latou o amia le malaga a le maliu ma le oti, ia i ai lou faamafanafanaga. Faamalosia o matou tagata, auā o lo o soifua oe le Atua, matou te faatuatua i ai. Faamagalo lou auauna vaivai ma le faatauvaa, ona o oe Iesu o matou ole ma valaau atu ai. Amene.